kerina Moria kekelengen kami, uga semangat dingen kengasupenta lako banci situtup PA Morianta i bas tahun 2023 enda. Salam semangat, salam tangguh man kerina Moria kekelengen kami. E maka i bas kita ngelakoken PA penutupen minggu enda, mari sipindo lebe gegeh man Tuhan, gelah banci sievaluasi erpalasken kebenaren Kata Dibata enda, si nerangi kerina perdalanen kegeluhenta i adep-adepen Tuhan. Ertoto kita. Kami ngataken bujur i bas keleng ate Bapa si nemani kami. Bujur Tuhan, i bas kai si enggo iberekenNdu man Moria GBKP, sada tahun Tuhan kami ngorati KataNdu arah bahan PA Moria enda, melala tuhu penggejapen pengajaren si enggo berekenNdu man kami. Tole Bapa, i bas paksa enda sope kami erbelas ras aloken perpulungenNdu KataNdu. Pimpin kami salu kebenaren ras kuasaNdu. I bas Kristus kami tetap erpengarapen. Amin. Moria kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta minggu enda, erpalasken Kitap Pilipi pasal 1 ayat 18 seh ku bas ayat 26. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Labo dalih, meriah nge ukurku subuk mehuli ntah la gia mehuli sura-surana, gelah Kristus e iberitaken asa bancina. Tetap nge meriah ukurku. Sebab kueteh maka bebas nge pagi aku erkiteken pertotonndu ras penampat Kesah Yesus Kristus. Sura-surangku dingen si kuarapken kal e me, maka ola kal min sia-sia aku i bas dahinku, tapi maka tetap min ergiah-giah ukurku alu la biar-biaren, terlebih-lebih genduari, gelah i bas kerina percibalku tama pujin man Kristus, subuk aku nggeluh ntah mate gia. Sebab kai kin ertina nggeluh man bangku? Nggeluh e me Kristus janah mate reh untungna. Tapi adi banci mbue kubahan dahin si mehuli i bas geluhku enda, lanai kueteh milihsa nggeluh ntah mate. Duana ngerintak aku, mesikel aku nadingken kegeluhenku enda, gelah banci ras Kristus, sebab e me si mehulina. Tapi man gunandu ulin aku tetap nggeluh. Tek kal aku kerna si enda, e me sebabna maka kueteh maka lanai bo aku mate. Sebab tetap denga nge aku ras kam kerina guna nambahi kemajun ras keriahenndu i bas kiniteken. E maka kenca ras kam ka aku pagi, reh litna dalanna iakapndu megah kerna aku i bas kegeluhenndu i bas persadanndu ras Kristus Yesus. Enda me Kata Dibata si iogeken kami si menjadi palas i bas kita merenungken Kata Dibata i bas penutupen PA tahun 2023 enda. Alu tema e me geluh nambahi kemajun. Salam mejuah-juah, salam damai sejahtera, salam semangat, salam kedamen man banta kerina Moria. I bas kita menutup PA Morianta tahun enda, sada hal kita berbicara tentang kualitas diri, uga nilai dirinta. Tentu adi kita mengevaluasi pribadi lepas pribadita kerina, seh i bas titik asa genduari kegeluhenta, kai nge si jadi perayakenta kerina i adep-adepen Tuhan? Pasti jawaban yang kita miliki saat ini adalah, "Uga maka aku erguna, Tuhan. Uga maka arah perukurenku ras kegeluhenku lit kemajun kiniteken kegeluhen kalak si deban. Uga maka arah kehadirenku, Tuhan, tandai kalak Kam alu payo." Ini menjadi satu tujuan si jelas man banta kerinana. Amin bage gia Moria, perlu denga kal kita menata kehidupan kita hari lepas hari. Uga kita menata kehidupenta gelah i bas perukurenta enda tercipta sada perbahanen sabar tetap lit bas kita. Uga maka i bas dirita enda menghadapi situasi si berat i bas kegeluhenta kerina, la kita menyerah. Uga maka kita i bas nggeluh i bas doni enda dat kita keriahen ukur. Enda menjadi kunci kegeluhen si patut siayaki nggeluh i adep-adepen Tuhan. Bagaimana mungkin ini bisa kita peroleh? Tentu lit enda sada hal si perlu sibenahi i bas dirita, gelah ula lalap kita egois, gelah ula cara pandangta tentang kehidupan ini hanya berkutat tentang pemikiran dan perasaanta secara pribadi. Tapi kita boleh membuka hati kita dan pikiran kita selebar-lebarnya, gelah banci Kristus berkenan mengubah, mengajar, menuntun kita. kita, gelah hidup kita semakin baik lagi di hadapan Tuhan. Mari kita senina Moria belajar erpalasken Kata Dibata si enggo ndai ogeken kami. Sada hal i bas perikopta enda. Ibereken sada pemahamen man banta emkapen, uga kita ngenen, uga kita meteh perayaken kegeluhen Paulus. Perayaken kegeluhen Paulus erpalasken Kata Dibata enda emkapen, uga ia menempatken dirina gelahna Kristus ermulia. Uga ia menanamken sada nilai si mehuli i bas dirina, gelah ula sia-sia Berita Si Meriah e banci erguna man bana bage pe man kalak si deban, e perayakenna. Uga maka Berita Si Meriah si kin enda enggo itanamkenna bas dirina, bage pe iajarkenna man perpulungen terlebih i bas kalak Pilipi, maba keriahen ukur i bas kegeluhen e. Enda menjadi perayaken nilai kehidupan yang nyata, si banci icidahken Paulus si menjadi pokok perenungen si mbages man banta i bas kita ngaloken kata enda. E maka pengajaren si iberekenna emkapen keriahen ukur. Keriahen ukur si tercipta i bas diri Paulus emkapen, mehuli ras la mehuli gia sura-sura kalak man bana. Tapi dia tetap mengimani, mengajarkan kepada diri dan pikirenna, kai pe si la bagi ukur e, ula sempat e erbanca tondel ukurta i bas ngaloken Kata Dibata. Keriahen si icidahken Paulus i jenda emkapen, baik atau tidak baik pengaloken kalak Berita Si Meriah e i bas pengajarenna tidak masalah. Mehuli ntah la mehuli perbahanen kalak man bana, labo jadi masalah. Si erbahanca keriahen ukurna turah i jenda emkapen, banci denga amin pe melala tantangan dan rintangan, Berita Si Meriah e tetap banci denga ipesehna. E kunci keriahen ukurna. Selanjutna, la terjeng e ngenca. Pengarapen Paulus man dirina sendiri emkapen gelahna dahin enda maba keriahen ukur man bana bage pe man kalak si deban. Keriahen ukur si igejapken Paulus enda erbahanca ergiah-giah ukurna, lako banci la biar-biaren pesehna tetap Berita Si Meriah e, sebab ancaman cukup besar untuk dia lalui demi Berita Si Meriah e. Keriahen ukur, la mbiar, maju terus adalah prinsip Paulus. Bage ka pe tole kekelengen kami Moria kerina, la banci lang enda kegeluhen Paulus e, lako banci semangat erberita si meriah e, semangat untuk menata diri e, semangat untuk menunjukkan kualitas iman Paulus, erkite-kiteken penandaina alu payo Kristus i bas kegeluhenna jelas. E maka ikataken i bas ayat 21, arti kehidupan. Nggeluh ntah mate aku, enggo kudat arti kehidupan itu. Adi nggeluh denga aku, melala denga kesempatenku lako banci mpegegehi kam. Erguna aku man bandu, membuat kinitekenndu semakin maju dan berakar di dalam Tuhan. Artina i jenda Paulus memakai kehidupannya untuk berarti bagi orang lain. E maka adi mate pe aku, untung nina, erkiteken kai, hidup ataupun mati aku, aku tetap ada bersama Kristus. Kehidupanku bermakna untuk menyatakan Kristus itu bagi dunia. Kematianku juga, aku tetap ada di dalam lindungan dan kebersamaanku menyatu dengan Kristus. Nggeluh ntah mate lanai terpilih aku. Ku ja pe aku lawes, Kristus tetap ada besertaku. Enda rahasia dan kunci kehidupan Paulus, seh maka antara kehidupan dan kematian, dia memiliki nilai kegeluhen ras Kristus lalap. E maka tole iumputi Paulus kekelengen kami kerina. Tapi adina demi kemajunndu, ada baiknya aku tetap hidup untuk banci menghidupkan kabar Injil itu, gelah erguna man bandu. Gelah erguna nambahi kinitekenndu. Kegeluhenku enda kegeluhen si erguna nambahi kemajunndu erkiniteken man Tuhan. La kin kapndu seh kal mehulina kualitas kegeluhen Paulus e? Dia hidup memberi dampak. Dia hidup memberi makna. Tujunna nggeluh i bas doni enda la terjeng pesenangken dirina, tapi uga maka kalak si deban gejapken bagi kai si inanamina uga malemna ate nggeluh ras Dibata. Uga ia ngenandai Yesus Kristus alu payo si jadi sumber kekuatan kepada dia, dia mau juga orang lain merasakan seperti apa yang dia rasakan. Kemenangen nggeluh i bas pengarak-ngarak Tuhan arah Yesus Kristus e, jadikenna ka kalak menang i bas ia nandai Kristus i bas kegeluhenna. E maka i jenda tole ikataken Paulus erpalasken kata enda. Mabai kita kerina Moria, kita harus menunjukkan nilai ataupun kualitas diri kita erguna man kalak. Kita nggeluh i bas paksa si genduari bukan kebetulan hidup, tapi hidup kita memiliki tujuan yang jelas yang diharapkan Kristus bagi kita. Uga makana ketika kita hidup di dunia ini, semakin banyak orang maju dan bertumbuh di dalam iman. E sura-sura Dibata. Bagaimana Paulus mengiyakan, menerima, dan melakukan pekerjaan e, kita pe bage ka i bas kegeluhenta. E maka tole erpalasken kata enda, uga kita banci ngusih. Kalau menjadikan diri kita yang lebih baik, kenapa mesti kita tidak contoh apa yang dilakukan oleh Paulus? Paulus berjuang, Paulus sabar, Paulus megenggeng, Paulus setia, Paulus bertumbuh di dalam iman. E role model bagi kita. Uga maka banci kita ngasup ngikutken kai si iajarken Paulus, uga ia megenggeng dalanken kiniseran, uga ia bersukacita i bas si mesera e pe, uga ia tetap komitmen hidup di dalam iman, itu perlu kita ikutkan di dalam kehidupan kita. Adi ateta lit kemajun kinitekenta nggeluh. Ula kita jadi Moria sikit-sikit mesunah pergelut, sikit-sikit la bagi ukurta lanai kita reh PA Moria, sitik-sitik la begiken kalak cakapta mis kita lanai idah ras si debanna, jangan seperti itulah. Hidup di dunia ini sama-sama mau maju kita di hadapan Tuhan. Adi lit si salah, mari kita saling menegor. Adi lit si lepak, mari sipepintur erpalasken kinitekenta. Ula bagi kuakap ateta kalak, tapi bagi akap Dibatalah kita kerina nggeluh. Adi bagi kuakap-kuakap ningen kerina kita memiliki kekurangan, tapi kesempurnaan yang Tuhan berikan melalui Yesus Kristus menjadikan kita, role model hidup kita adalah panutan yang diberikan Kristus bagi kita di dalam memberi diri alu kekelengenNa. Enda me si inyataken Paulus, enda me jadi orat geluhna ras gegehna i bas ia memberitakan Injil. Mempraktekkan kiniteken e pe bage kekelengen kami, si jadi ulu gegeh man banta kerina Moria, erkiteken kita la pernah sirang i bas keleng ate Dibata. E maka sipakeken gegehta e lako banci mewujudkan uga kita bersukacita dalam situasi si la bagi ukurta e pe ngasup denga kita bersyukur kepada Tuhan. Manusia ngatakan sa mana mungkin, tapi hidup di dalam Tuhan mengatakan segala sesuatu mungkin adanya akan terjadi. E maka semangatta enda tetap teridah, gelah kegeluhenta kerina semakin bermakna dan berarti. I bas kita ngikuti PA Morianta enda lit dua si perlu sijawab i bas kita meninventarisir penungkunen enda. Nomor sada, kuga pengangkanta kerna erti geluhta mbabai kemajun man kalak si deban, ban contohna. Kegeluhenta membawa arti dan kemajuan kepada orang bagi Paulus ndai kesabarenna, megenggeng. Megenggeng ia i bas ngalaken kerina persoalen kegeluhen si menolak pengajaren si iberekenna. Kalak si la ngaloken ia, situasi si mengancam nyawanya, tapi dia jadikan itu sebagai penyemangat jiwanya untuk selalu bersyukur dan bersukacita kepada Tuhan. Jadi Moria kita, banci kita nambahi kemajun kiniteken kalak. Adi tuhu-tuhu i bas kegeluhenta sebagai Moria si erkiniteken e la terjeng babah ngenca sikataken. Tapi bukti kita memiliki iman kepada Tuhan, tunjukkan dari sikap hidup kita. E pe erbahanca kita berguna bagi orang lain. Sabar kita, la kita mesunah menyerah, la kita mesunah jungut-jungut, tapi megenggeng i bas ngalaken kerinana, erkiteken tergejap erbuah persadanta ras Dibata e, ternanami kita bage pe kalak si deban. La kita enda ngidoi, la kita menuntut, tapi memberi diri enda ras si debanna. Contoh melala silakoken. Nomor dua, kai-kai saja sibahan kita gelah banci jadi pasu-pasu man kalak si deban, adi untuk menjadi berkat kepada orang lain adalah salah satunya rela berkorban. Berkorban bukan dari segi materi saja. Hidup kita, tenaga kita, waktu kita, perasaan kita, kita relakan sebuah pengorbanan yang bisa membangkitkan kemajuan bagi orang lain. Labo enda kita menjadi berkat ningen e hanya terjengalo ngenca ateta, tapi kita rela berkorban dan memberi diri sama seperti Kristus menjadi berkat bagi kehidupan kita. Selanjutna, guna banci menindaklanjuti kai si enggo menjadi pemahamenta, uga enda terprogram ras berkesinambungen banci silakoken, suratken nina akap kami, aksi yang sudah mulai kita tunjukkan di dalam menunjukkan kapasitas, kualitas kegeluhenta i adep-adepen temanta manusia. Adi enggo sibenaken si mehuli e teruslah berkembang, bahkan bertambah, ula kurang, tapi bertambah dan bertambah terus, seh maka nanamna kehadirenta man kalak untuk yang lebih baik lagi, menyatakan kebaikan Kristus sebagai Juru Selamatta e. Kerina enda jadi perayaken ras siwujudken sebagai gaya kehidupan kita, si menjadi styleta bahwa kita adalah Moria yang tangguh, hebat, beriman, berpengharapan, dan tetap berpendirian di dalam Tuhan. Enda perlu menjadi komitmen si banci sicidahken i bas kegeluhenta. Mari Moria, benahi diri, jangan tunggu esok ataupun tahun depan. Saat ini juga yang terbaik yang kita tunjukkan dari diri kita berguna bagi orang lain, apalagi untuk mengenal Tuhan dalam kehidupan kita yang boleh kita jalani sepanjang perjalanan hidup kita. Selamat mengikuti PA Moria, situtup me enda PA Morianta tahun 2023. Mari mempersiapkan dirita masa-masa Advent untuk menyambut kedatangan Yesus kedua kali i bas perayaan-perayaan Natalta kerinana. Salam semangat, salam sukacita, Moria, Moria tangguh, diberkati oleh Tuhan. Ras kita ertoto. Kami ngataken bujur keleng ate Bapa si nemani kami. Pasu-pasu kata enda Tuhan gelah erguna nambahi semangat ras kiniteken kami anak-anakNdu. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.